Хыгъд радтой ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл Генералон прокуратурӕйы рауӕрӕхгонд коллегийы рӕстӕджы Собаты Григорий бакаст доклад. Ӕрдзырдта ведомствӕйы ӕнтыстытыл, сӕ проблемӕтыл ӕмӕ сӕ дарддӕры плӕнтты фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, иумиагӕй сисгӕ цӕстдарды ӕмӕ развӕлгъау фӕдысгӕрсты сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕнтысынӕй. Коцты Зӕринӕ бӕстондӕрӕй. Президент Гаглойты Алан хайад райста Генералон прокуратурӕйы 2025 азы бакӕнгӕ куысты хатдзӕгты фӕдыл рауӕрӕхгонд рабадты. Лӕмбынӕг анализ ӕрцыд закъонхъахъхъӕныны фӕдыздӕхӕны ӕнтыстытӕ ӕмӕ проблемӕтӕ. Банысангонд ӕрцыдысты 2026 азы приоритеттӕ дӕр. Сӕйраг докладимӕ раныхас кодта генералон прокурор Собаты Григорий. Уый бавдыста рауӕрӕхгонд статистикӕмӕ, банысан кодта, республикӕйы фыдракӕндты нымӕц бӕрӕг кӕй фӕкъаддӕр. Отрадно отметить, что на протяжении 3 лет мы наблюдаем устойчивую тенденцию к снижению преступности. В сравнении с прошлым годом в республике зафиксировано снижение числа зарегистрированных преступлений на 9,24%. В отчетном периоде было зарегистрировано всего лишь 108 преступлений. Я отдельно хочу на этом остановить внимание. По отслеживаемой статистике такого результата по зарегистрированным преступлениям Южная Осетия пока не помнит. То есть это самый минимальный показатель по зарегистрированным преступлениям за весь период. Раскрываемость достигла 97,2%. При этом тяжкие и особо тяжкие преступления раскрыты в 100% случаев, а их доля в структуре преступности снизилась на 27,6%. Куыстуаты сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, сын ис къорд проблемӕ, кӕцытӕ ӕппынӕдзухӕй хъӕуы хъус дарын. Наиболее проблемным вопросом остается рецидивная преступность. В отчетном периоде лица, ранее привлекавшиеся к уголовной ответственности, повторно совершали различного рода правонарушения в 51 случае, тогда как в 2024 году повторно преступления были совершены 44 раза. Львиная доля рецидивных преступлений связана с совершением преступлений небольшой и средней тяжести и сводится к повторному управлению транспортным средством в нетрезвом виде, незаконному употреблению наркотических средств или иных психоактивных веществ, незаконному хранению оружия и боеприпасов, а также кражам. Однако совершение 51 преступления ранее судимыми лицами из 108 зарегистрированных преступлений заставляет задуматься. Собаты Григорий прокурортӕй ӕрдомдта, цӕмӕй ахӕстоны чи нӕ бады, уыцы фӕткхалджытӕм цӕстдарын нымайой приоритетон фӕдыздӕхӕныл. Ахӕм цӕстдард хъуамӕ уа ӕцӕг хъусдард, ӕрмӕст гӕххӕттыл фыст нӕ, фӕлӕ, банысан кодта генералон прокурор. Нам известна проблема, есть методы ее разрешения, что в значительной степени облегчает нашу задачу. На сегодняшний день с Министерством юстиции и Министерством внутренних дел согласован проект совместного приказа о деятельности уголовно-исполнительных инспекций. В этой связи требую от уполномоченных прокуроров назначить надзор в данном направлении приоритетным и безотлагательно приступить к деятельности по надзору за надлежащим контролем за условно осужденными и установлению административного надзора за лицами, освобожденными из мест лишения свободы. Административный надзор за лицами из мест, освободившимися из мест лишения свободы, он никогда не устанавливался. С сегодняшнего дня предпринимать меры, в том числе и по установлению административного надзора. Усилить надзор за условно осужденными. Ӕнахъомтыл дзургӕ генералон прокурор банысан кодта ӕвӕрццаг динамикӕ. Хыгъдон рӕстӕджы ӕнахъомты хайадисты регистрацигонд не рцыд иунӕг цау дӕр. Данное обстоятельство считаю прямым следствием смещения приоритетов надзорных и правоохранительных органов с разбора последствий правонарушений к предупреждению и их пресечению. Значительное увеличение числа профилактических бесед с несовершеннолетними, они увеличились с 39 до 117, при резком сокращении доставлений за нарушение общественного порядка и подозрений в преступлениях свидетельствует о смещении акцента в работе ОПДН с реактивных мер на упреждающие и воспитательные. Это положительная тенденция, которую нам необходимо закрепить и развить. Доклады сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд уголовон-процессуалон закъонады ног нормӕтӕм рахизынмӕ ӕмӕ кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Прокуроры и следователи более 3 месяцев проходили занятия по укреплению знаний новых норм, требований и правил. Итоги занятий нахожу удовлетворительными. Вместе с тем поручаю каждому прокурору, в чьем подчинении находятся работники с функцией расследования уголовных дел и поддержки государственного обвинения в судах, отслеживать деятельность подчиненного личного состава по самообразованию. Всем нам известны последствия пропуска процессуального срока либо сбора доказательств с нарушением норм действующего уголовно-процессуального законодательства. Помимо этого, благодаря вниманию руководства республики к проблемам органов прокуратуры государства в прошлом году были выделены дополнительные денежные средства на повышение квалификации следственных работников органов прокуратуры. Шесть следователей органов прокуратуры выезжали на повышение квалификации в различные вузы Российской Федерации. В этом году прокуратуре вновь были выделены дополнительные денежные средства на повышение квалификации. В планах направить на повышение квалификации 10 прокуроров. Йӕ раныхасӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ генералон прокурор банысан кодта, иумиаг сисгӕйӕ цӕстдард ӕмӕ развӕлгъау фӕдысгӕрсты системӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕнтыстджынӕй. Поставленные задачи нам ясны, механизмы их реализации определены, ответственность за исполнение возложена. Рассчитывая, что в 2026 году органы прокуратуры продолжат последовательную работу по укреплению законности и правопорядка, а также обеспечению защиты прав и законных интересов граждан Республики Южная Осетия. Президент Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта прокуратурӕйы куыстӕн. 2025 год стал для органов прокуратуры Республики Южная Осетия периодом напряженной, но в целом стабильной работы, направленной на укрепление законности, защиту прав граждан и повышение эффективности всей системы правоприменения. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕстдарды архайды фӕдыздӕхӕны прокуратурӕйы органтӕ ӕвдисынц бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг бӕлвырдгонд цӕуы тӕрхондӕтты куысты хатдзӕгты фӕстиуӕгӕн дӕр. Оценка итогов работы показывает, что органы прокуратуры в республике обеспечили выполнение ключевых задач надзорной деятельности. В 2025 году судами с участием прокуроров рассмотрены десятки уголовных дел, по подавляющему большинству которых вынесены обвинительные приговоры. Так, в военной прокуратуре из 14 судебных процессов по уголовным делам 12 завершились обвинительными приговорами. Эти показатели подтверждают результативность поддержания государственного обвинения и качество предварительного расследования в значительной части дел. Президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынадмӕ, уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейы Федерацийы Генералон прокуратурӕимӕ ӕмгуыстадмӕ. Это направление уже доказало свою практическую эффективность и должно быть последовательно расширено. Продолжена реализация программ взаимодействия с Генеральной прокуратурой Российской Федерации, включая обучение следователей, обмен практикой и участие в совместных мероприятиях. Достигнуты конкретные результаты в сфере правового сотрудничества. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕвӕрццаг аргъ скодта барадон размӕцыды хаххыл Генералон прокуратурӕйы куыстӕн. Работа с молодежью и взаимодействие с общественностью способствует формированию устойчивого правового сознания, что является важнейшим элементом профилактики правонарушений. Йӕ раныхасы Гаглойты Алан рахызт конкретон домӕнтӕм, кӕцытӕ хъуамӕ сӕйраг нысан ссой ацы прокуратурӕйы ӕппӕт архайдӕн ӕмӕ банысан кодта, развӕлгъау фӕдагуырд афоныл баконд кӕй хъуамӕ цӕуа ӕмӕ йын йӕ рӕстӕгӕн ӕргъӕвӕн кӕй хъуамӕ ма уа, уый. По отдельным категориям дел сохраняются вопросы соблюдения процессуальных сроков, полноты и качества следственных действий, а также своевременного реагирования на нарушения закона. Отдельно подчеркну, права подозреваемых и обвиняемых должны соблюдаться в полном объеме. Законность процессуальных решений, соблюдение принципов состязательности и презумпции невиновности – это основа справедливого правосудия. Любые нарушения в этой сфере недопустимы. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард ӕнӕмӕнгӕйдӕр аздахын хъӕуы развӕлгъау фӕдагуырды гъӕдмӕ. При этом ключевым приоритетом на предстоящий период остается дальнейшее укрепление эффективности всей системы надзора. Главное требование к органам прокуратуры – это строгое соблюдение законности и обеспечение прав граждан на всех стадиях уголовного процесса. Недопустимы формальный подход и затягивание сроков предварительного расследования. Каждый материал, каждое уголовное дело должны доводиться до конца в разумные и установленные законом сроки. Гаглойты Алан ма ӕрдомдта, цӕмӕй басгӕрсттӕ цӕуой ӕнтыстджынӕй. Требуется повышение качества плановых проверок и надзорных мероприятий. Они должны быть результативными, направленными на реальное выявление и устранение нарушений закона. Здесь имеется в виду, чтобы количество проверок не увеличили, а по качеству, потому что у нас и так непростое время. Сегодня мы видим, что ситуация в целом и в Российской Федерации, и в Южной Осетии, это сразу же отражается. Наши предприниматели должны работать, мы должны для них создавать условия. Но ситуацию, конечно, надо держать на контроле. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ахсджиаг кӕй у дарддӕр дӕр профилактикон куыст тыхджындӕр кӕнын, уӕлдайдӕр та ӕнахъомты ӕхсӕн фыдракӕндтӕ ма ӕруадзыны фӕдыл. Очень важное направление, поэтому попрошу при взаимодействии с Министерством внутренних дел привлекать уполномоченного по делам ребенка при президенте Республики Южная Осетия и Министерство образования. Отдельно ни Министерство образования, ни Министерство внутренних дел этот вопрос в полном объеме не в состоянии закрыть. Сообща должны решить этот вопрос окончательно. Президент ма йӕ хъусдард аздӕхта кусджыты иууыл сӕйрагдӕр цы темӕтӕ хсӕн кӕны, уымӕ дӕр – социалон хъахъхъӕнынадмӕ. Отдельно хочу остановиться на важнейшем вопросе денежного довольства и пенсионного обеспечения работников прокуратуры. Это один из главных вопросов, напрямую связанный с социальной защищенностью сотрудников. Мы последовательно им занимаемся и, будьте уверены, доведем эту работу до конца. Сегодня все процедуры практически завершены, необходимые решения согласованы в Российской Федерации. В ближайшее время ожидаем их поступления в республику для окончательного оформления. Йӕ раныхасы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Генералон прокуратурӕйы коллективӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, се нтысты сӕйраг бындур кӕй у ӕхсӕнады ӕууӕнк. Ваша деятельность требует высокой ответственности, выдержки и принципиальности. Эти качества в полной мере проявлены в прошедшем периоде. Впереди стоит задача укреплять дисциплину, повышать качество надзора и следственной работы, обеспечивать защиту прав граждан и, безусловно, исполнение закона. Уверен, при сохранении высокого уровня профессионализма поставленные задачи будут выполнены в полном объеме. Прокуратурӕйы куысты хатдзӕгтӕ хъуамӕ ӕрмӕст статистикӕйы бӕрц ма цӕуой, фӕлӕ ма фыццаг рады дӕр рӕстдзинадмӕ ӕмӕ паддзахадмӕ адӕмы ӕууӕнчы фӕстиуӕгӕн, банысан кодта кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Гуыззыдаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон.